Kintu Allar pegambore formaiyé, in dibar sáte zodi niyot zodi bethík goijjó de óile, in dibar sáte añí mosjid diyé de mutuwalli foraibálla, lura diyé de nam loibálla, sób diyé de maincé gom goríbálla, rasta diyé de maincé añáre murubbi manibálla. In bibinno bibinno niyot loi zodi duniyar maze maincé hoibálla goijjó de óile, Allar zate pakor pegambore formaiyé, tuáñr mosjid bani diyó de mosjid or sóab no faiba. Tuáñr waz bani diyó de, en hoibálla zodi waz diyó de óile, ar pegambore formaiyé, tor ham yiánore Allah Rabbul Alamine ahérator hamor listir maze no lekíbo, duniyar hamor listit lekí felibo. Ena buzí aiccó né? وكم من عمل يتصور من صورة أعمال الآخرة ثم يصير بسوء النية من أعمال الدنيا. Hotún hamore sáte sóiyattún, ó nekkar, nekkar ham goróiya bonda. Zodi niyot zodi bála no goró de óile, niyot zodi maincóre deháibálla, maincé hoibálla, maincé tuáñre dam dibálla, maincé tuáñre bála hoibálla goijjó de óile, ar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, añí tor ham yián Allar zate pakor dorbaror maze kobul óito no, kobul óito no. Tor mosjid diya duniyar hamor maze Allar zate pake tor waz duniyar hamor maze lekí felibo ya. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore niyotore cúndor goríbálla toufik dan gorouk. Hotá buzón né onora? Makbul no goijjó, onora ze ziyán asó yían táko, añí waz cúru gorí, onorar ekka manúic zon kuccaibálla ekka tonda añí ekka hidi diya. Ela añí waz cúru gorí, Kuran ottu hádisor matahat. Onora waz buzón né de, añáttu to no buzór fán lage. Ó bái, eçé gorí ine buzón né waz? Eçé gorí ine kiyólla? Waz buzón de mane? Waz buzíle añí waz cúru gorí. Kuran Córifor ayat foijjé de beci baicca. Ayat ibá asmanottú aiyé de. Kuran hontú aiccé de? Asmanottú. Óine ze? Kuran hontú aiccé de? Asmanottú. Kuran Córiforé foóila Allaye Sidratul Muntahar yíanottún hé bóli, Louhe Mahfuzottún Hozorote Jibril aláihis salatu wassalamoré 30 fara Kuran gosái di félai. Ho fara de? 30 fara. Kuran ibáre aní Hozorote Jibrile somoye duniyar mazé odin hoóilam, onoráttu waz monot asé né hone óibo? Foóila asmanor mazé diwane molek hoi ekkán zaga asé. Ki za? Fírista ókkolor hañsari. E hañsarir zimmadar óilde Hozorot Jibril aláihis salatu wassalam. Monot táibo né de? Hañsari yíanor zimmadar honnúa? Allattú fírista hodún asé ze? Beci no. Ek dinor mazé bóle Baitul Mamur hoi ekkán Baitullar uzu uzu mosjid asé. Hát asmanor uore. Hoçé ze? Hát asmanor uore. Onora waz gom gorí buzín lage de hotá no faiba. Hát asmanor uore Baitul Mamur hoi ekkán mosjid asé. Kitabot lekédde, mosjid yíanottú zodi fattór félai dile, e fattór ibá bóle uzu uzu Baitullah ekkán asé de, Baitullar bóle fuar mazé foribó. E Baitul Mamurot Allah Rabbul Alamine zendilla Mokkar Baitullare insán zatiye towaf gore. Hotá buijjó né ze? Endilla Baitul Mamurore fíristaye towaf gore, hone de? Fíristaye towaf gore, ek dinor mazé bóle 70,000 fírista bóle bóle. Hotá de? Allah Rabbul Alamine duniyare banaiye lata, e Baitul Mamurore towaf goríballa dinor mazé 70,000 fírista bóle. Wala mota bóle. E feresta ín gole de ín kiyamot foijjonto no neelibo, fottí din kúla asé. Hodún óibo de, goni fariba né? Allah duniyare banaiyé de feresta kúla asé, 270,000 dóre. E feresta ín kiyamotor din finna foijjonto 70,000 dine kúla táibo. Goille de ettún feresta uggwá no neelibo. Mane za? Banain baade onor denda hottún ba, banda hottún ba, feresta diye ki no de? One halot mazé zal maitto giyo de, onor zalor gair mazé mas gorai diba. Khas kori apni Rohingya English class YouTube, asé, Facebook asé. Allah bole nizor banda de tomare rizek kuwai de za, halot za, dalot za, kulot za. Allah ferestare hoó de, mor banda to gorom mazé bát háibolla soil nai. Mor banda ye soil kini bare uggwá, uggwá mas golai de goi. No buzó né ki na? Zominor mazé zour háf asé, zominor mazé arantar háf asé. E háfor fise fise feresta uggwá lagai diye. Kiyá? 18,000 toilla mokoluk asé de re. E zator mazé ho házar kuthi asé, hisab nai. Fottí zator fise fise Allah Rabbul Alamin feresta lagai diye. Mane de, Allah Rabbul Alaminor ferestar hono goni fariba né? Edún feresta, feresta inor házari óiye diwane molok foila asman. E diwane molokor zimmadar óilde Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam. Allah Rabbul Alamine Kuran Corife Hozrote Jibrilore gosai diye Mokkar zominor mazé, zetún mazé Mokka to Modinar mazé Allar pegambor zorurot óiye, zorurot mutabek foóñsai diye. Kuran Corif ekkuare nazil óile, hone, Louhe Mahfuzottún mone raikko de, Kuran Corifor cúrur ayat hono nazil óiye, bana musolman ói aró, hotá buzón na de, lurir fat diya tamul gori hái, lekin bura bura óibo. Lurir fat diya lela hata goru duwa, ó bade goru hore gom dora le tai. No óibo. Kuran Corifor foila ayat hone nazil óiye? Ho, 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 ho. Indiyar ek pis hono hom bole hom óibo. Há? Ho na? Hozar bosór 70 bade buzzó no óibo. 70 óiye. Aró beci beci Erfan Sukun YouTube channel view asé, Erfan Sukun YouTube channel subscribe asé, like, share koro. Moloittú 60 bosór boyos óiye de, fisal loila né? Musolman kolor de Bangali. Abar de onek ki hoiye Allah? Foila cúrut gare Hira zai, Jibril Amin ai, uggwá sibar maze motor nobi tu dega zai. Rista ye, oti zai tu zai ar dilo de kombol dabai. Gare Hira zai, Jibril Amin ai, uggwá sibar maze motor nobi tu dega zai. Oti zai tu zai ar dilo de kombol dabai. Onora inna bono niki? Nobittún bái boin nai, Siddique Akbor fore nai, gare Hira luhai accíl Allah pakor hukum bái. Nobittún bái boin nai, Siddique Akbor fore nai, gare Hira luhai accíl Allah pakor hukum bái. Sedin to Musa Mutun zal baniya luhai railo. Onora inna bono nai? Gare Hira, gare Hira zai, Jibril Amin ai. Uggwá sibar maze motor nobi tu dega zai. Oti zai tu zai ar dilo de kombol dabai. Onora foila wazot hoilam, onora hora bilai ate. Gare Hira maze foila cúrur maze pegambor etekaf loi de re. Bobissote na obossoi. Hozorote Jibril aiyóre foila cúrur maze pegambore Khuda Muhammad sallallahu alaihi wasallamore sura Iqra. Onora ampara no goró. Onora huzur ókkole ibá Kuranor foila surat nazil óiye de niki? Onora hoiye na? Bazi ókkol. Hoile mottor mone hora bili. Kuran Corifor foila ayat nazil óiye de sura Iqra, ahér ayat honnúa? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hajjatul Bida zai foóñice goi. Hore foóñice goi de? Hajjatul Bida zai foóñice goi. Janabe Muhammadur Rosulullah e sahabaye keram ókkol beggún dala goijje, 1.5 lak sahabaye keram dol óiye. Hola ze? 1.5 lak foijjonto sahabaye keram dol óiye. Añárar pegambor Muhammadur Rosulullah Koswa Uhud or uore sowar óiye. Kiyór uore de? Uhud ni na ki nam accíl de? Koswa Uhud or uore sowar óiye. Aijja bana nobir boyan goijjum de, nobir akhlak boyan goijjum de. Hone de? Hári hone? Hoto kissa no hoiba? Inot boro mozar kissa asé na de? Koswa Uhud or uore nobi boi aró sahabaye keram ókkolore hoór, ó sahabaye keramor jomaat ókkol, ibá kiyólla hoór de? Hédin Hozrote Jibril aláihis salatu wassalam ahéri ayat Kuran Corifor nazil óiye de, ahéri ayat, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati." Ayat ibá Kuran Corifor ebbe last nazil óiye de ayat. Yar baade Hozrot Jibril aiccé, nobir loi dol óibolla Kuran Corif loi no aiyé. Hotá monot táibo né? Musolman monot táibo né? Lulir fatiye, duro duro bora, udu khailla na, udu tari, lulir fatiye, udu fatiye, are duro duro sombore falla. Lulir fatiye no bora, Id kurban de no fora, inkilla fora, Kuran Corifor foila ayat bar bar hoór sura Iqra, Kuran Corifor ahéri ayat, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Asé de ze? Ibá ahéri ayat, ayat ibá nazil óibar fore fore sahabaye keram ókkol bekkúne kettali gorer, kúci gorer, kiyólla kúci gorer de? One zodi musafir giyó de óile, maksod fura óiye de óile, no buzó né ki de? Góror maze bibi bacca loi dol óibar zodi thaim aiccé de óile, onottún kúci laibo ki no laibo? Sahabaye keram aijja subscribe goró, follow goró, like goró, torki goriba buli aca gorir. Zedún viewers ókkol asó, onor mozar, ar zedún bái ókkol asó, onor mozar. Nobi no sailo bibi baccar muk. Ye din lai amar nobi, bacai felle sukor fani nizor buk. Nobi no sailo góror bari cúk, nobi no sailo bibi baccar muk. Ye din lai amar nobi, bacai felle rokto nizor buk. Nobi no sailo góror bari cúk, nobi no sailo bibi baccar muk. Mokka tún nobi Modina zaito, cúde nobi hári zaito. Bátor buk bun sói no fari, nobi gasor fata háito. Mokka tún nobi Modina zaito, cúde nobi hári zaito. Bátor buk bun sói no fari, nobi gasor fata háito. Ye din lai amar nobi, no sailo Aisha Siddiqar muk, nobi no sailo góror bari cúk, nobi no sailo bibi baccar muk. Allar nobi duniyattún zonor fore hotá yián dóri rakó. Añí ziyán rakí tóri ar rakíba, onoráttu añáre dahái diya buli añí lukai lukai diya buli añí tuli tuli zaiyum añí, añáttu no boro incállah. Hotá honnán honnán deri onoráttu abori monot. Allar nobi duniyattún zonor baade Hozrote Ammaijan Aisha Siddiqa, odin biya goijjé hobor hoi. 6 bosór maiya morot sobe cúno Aisha Siddiqar boyan. 6 bosór de óiye ne tar, 9 bosór de bul diye. Sedin lota Rosul gile rumal diza faiye re. Allah pake hoiye, óre Saibolla arcor uore, komsinasha gulake lak pake Modinar uore. Allah pake hoiye, óre Saibolla arcor uore. Maiya morode sobe cuni Aisha Siddikar boyan. Kuran hadis solde. Maiya morode sobe cuni Aisha Siddikar boyan. 6 bosorote óiye neka, 9 bosorote ful bican. Sedin lota Rosul gile romantik zabaiyé re. Allah pake hoiye, óre Saibolla arcor uore. Rosulullah dua gorer pake musallar uore. Allah pake hoiye, óre Saibolla arcor uore. Hozrot Aisha Siddika gura mera fua, amar hoillar boro nobi zar goi tok made 18 bosor ya. Hozrote Bibi Fatema, Rosul duniyattún zonor fore amma jan Aisha Siddikar górot ai foóñse goi. Foóñsi bade añárar ma boin dekíle bilad gori gori hane, hane ki no hane. Hozrote amma jan Aishar górot ai Hozrote Bibi Fatema hane de ba. Ó hoillar boro ba, aijja tor boyos 63 bosóror maze duniyattún giyós goi. Honodin tui fet bori dua bát no hós, suk bori dua gúm no zos. Ó ba, tor bicana honodin tui gá cúndor gori gá tuli. Ó ba, tui bon bicana di no leros. Hozrote Umme Salama rodiyallahu taala anha, Umme Salamar hainor maze Hozrote Umme Salamar royat gori diya. Mor hainor maze Allar pegambor mor góror maze aicce. Añárattú uggwá 1000 bosór cés fore uggwá gari banai aiccíl, gari banai aiccíl. Ó, ekka borde ar musolmanor maiyafuwa morotfuwa. 8 inci ispiringor gari no dile, beçere tomar amar hoitte, hobo naki de? 8 inci baror gari no dile, edi na boli kohor, edi na 6 inci diya. Ar boli hodo bole maze maze, hoide tor bái edi bái gari diye. Adi 8 inci garir maze, buzai balla tor nobi Muhammadur Rasulullah, Hozrot Umme Salama rodiyallahu taala anha formadde, zibonor maze pegambor nai, mottor gari wadi boro gori di, pegambor gumot fori giyé, ya to Umme Salama, ya to Umme Habiba, ya to tin nafore pegambor hoódde, ó mor hoillar boro bibi, aijja tui mor gat tuli ki diyó de, ya Rasulullah, gari ware tui boro gori diyó de, házar házar cés gore banai de gari. Etunor maze formadde, háli alota, tui mor garire tui boro gori no dis. Mor etunor maze mor Habib, Allar zate pak loi ar dur ói zagói, mor ibare ratiya puja gori foribo. Ekta ekta ummotolla kintu zen beci bajje, ibar gura de ma. Bái o muhtaram buzurg dosto, añárar nobi ekka ekka duk goijje né, beci duk goijje, duk goijje, buzaijje de. Allar pegambor feçor maze fattór bañdí no bañdí hoilam, moidane Hóndok zai, hon kura kurir, nobir feçot fattór bañdir, Jabere dekir, Jabere hon Rosulore hána hábaito, Rosule hon ek hánare sob zone háito. Moidane Hóndok zai, Hóndok hoile buzón né de? Yara to killila moidane Hóndok zai, hon kura kurir, nobir feçot fattór bañdir, Jabere dekir, Jabere hon Rosulore hána hábaito, Rosule hon ek hánare sob zone háito. Tirmizi Allar zate pake pegambor dua loi ziyarot gori dibilaiye. Hozrote Jabir bibi re hoi, mottor bibi hoi diya, ar bibi keén goitte fare de? Uggwá fol asé, no buzó naki de? Uggwá fol asé, ekta bal ata asé. Inar foinsala gori hoito, Hozrote Jabir bibi hoi de, ó ar Hozrot, añí no háiyum, añí no háiyum, no háiyum. Ar Habib janabe Muhammadur Rasulullah re góror maze dahái no ói. Sóol, sóol, fagarai diye. Bibire hoódde, añí sóol no gorí, tui ata gun ruti gun maro. Etunor maze naroiye mottor Allar pegambore aste aste fuc fuc dahar, ya Rasulallah. Ar góror maze hána toiyar óiye, onek kaini beci re dóribo. Onora hotá buzí né de? Hotá moksodot zaiyum boi. Etún mazé Hozrote jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkol gara gorédde, Modina tole Modina hári loitó, etún mazé sahabaye keram ókkol dak maredde, "Ya ma'sharal ashab, ó ashabor jamaat ókkol, tuáñra aiyó, aiyó, tuáñrare tuáñrar bái Jabere hánar dawot der." Hotá buijjó né? En hoibar fúañti fúañti Hozrot Jaber pegambor fúañti fúañti górot zai foóñiccé goi. Bibire hoódde, hoillar góror bibi, pegambor ekzonore dhakkilam, cót óibo. Etúnot bibiye hoódde, amar cámi Jaber, sinta no goijjó, no goijjó, nobire nobilla gaga goijjé buli hoiyó né hoi. Tóile Allar pegamboror ar fúañti borkot óinne. Etúnor mazé pegambor hoódde, "Ó Jaberor bibi, tuñí ruthi banai do añáre, ruthir mazé ek fúça sed diye, salar modde ek fúça sed diye." Hotá buzón né de? Sed di baade pegambore sahabaye keram ókkolore bari bari der, Hozrote Jaberor bibi ruthi banai der. Hotá buzón né de? Sahabaye keram bekkúnor fet bóri giyé goi, salamo abot roi giyé goi, ruthiyo bekkún roi giyé goi. Foro alhamdulillah. Ekka ekka duk goijjé né, beci duk goijjé de, añára kemon? Nobi no sailo gór barir cúk, sai né de? Nobi no sailo bibi baicar muk. Mokkat mune nobi Taifot gelo, dinor hotá buzai sailo. 3.5 mail fattór mari, nobir gat kone kone basailo. Edin Allah amar nobi, hoto hoto bodai goillo. Nobi no sailo gór barir cúk, nobi no sailo bibi baicar muk. Sai né de? Etún duk gorí ar fetor mazé fattór bani sukore gúm no di. 23 bosór sahabaye keram ókkole duk goijjé de na diya ayat nazel ór, onno ayat, ahéri ayat, monot táibo né de? Aijja Islam dórmo kamil ói giyé goi, Allah tuáñrar loi razi ói giyé goi. Hon ainné de ayat íba? Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam, sahabaye keramor bekkún hácir, Hozrote Abu Bakr Siddik bet bet haner. Etún sahabaye keram ókkole hoódde, e buijjá íba óile añára acibar thaimor mazé haner. No buzó né ki de? Etún mazé Abu Bakr Siddik hoódde, sahabaye keramor jamaat, tuáñra din kamil ói giyé goi, Allah tuáñrar loi razi ói giyé goi, ói kúci manúic de Allah. Ayat íbar motolob buzí no faro balla. Allah Rabbul Alamine nobire zane di beçaiye ham fura ói giyé goi. Añár Habibore añí 23 bosórolla di beçaiye ham ói giyé goi. Añár Habibore tuáñrattún loi ainnúm buli hoi singol de diya. Buijjó né de? Bái o muhtaram buzurgo dosto, pegambore kosowa uñtnir uore boiccé de hoçé, hotá hoó no fare, ainné de, ainné de, ainné niki no ainné? Onorattú hono bora zargói né? Allar pegambore kosowa uñtnir uore boi aró sahabaye keramore dak maredde, "Ala liyuballighi shahidul ghaiba." Hajjatul wida, ahéri hoj. Ala liyuballighi shahidul ghaiba. Ala hal ballaghtu, hal ballaghtu. Sahabaye keram ókkolore, 1.5 lak sahabaye keram ókkolore goba gorer. Ó añár sahabaye keramor jamaat ókkol, Allah re ze Islam dórmo loi di beçaiye, ze Kuran ayat hoiyí bekkún foóñsai diyé né. No buzó né ki de? Sahabaye keram ókkole dak marer tin morotoba, "Ya Rasulullah, one foóñsai diyo, one foóñsai diyo, foóñsai diyo, foóñsai diyo." Allar pegambor hoódde, sahabaye keram ókkolor jamaat, aijja bosór tuáñra more lok faiba de biccác nai. More koborot dafon goijjá zaiba, more koborot dafon goijjá zaiba, more lok faiba de biccác nai. Tuáñrare ekkán hotá hoói goi, ala liyuballighi shahidul ghaiba. Aijja mojlis yiánot zedún manúic házer asó, bekkúne kiyamot foijjonto aibó de musolman ókkolore din dórmo foóñsai diba. Hoó na ki de? Ó ekka boddiyar musolman, aijja tuáñr hañsé din foóñsce de, uri uri aiccé buli táikko niki? Amate wa, Allar pegambor sáhabaye keramor kobor bole kitabot lekédde, 1.5 lak sáhabaye keram Hujjatul Bidar mazé házer óiye de. Sáhabaye keram ókkolottún 1.5 lak ottún mattro 10,000 kobor Makka Modinat uwai fariye, no buzó niki de? Ar 1,40,000 sáhabaye keramor kobor mura mura, zole zole, ati ati Rongún aiccé, ati ati Senat aiccé, tara iyór adiya, Islam dórmo aiccé. Buijjó né ze? Ekka ekka duk goijjé né, beci duk goijjé. Ó ekka boddiyar musolman, sáhabaye keram ókkole zodi Islam dórmo foóñsibálla, no buzó niki de? Añí hon waz ekkanot hoiyí monot asé, uggwá sáhabi héçe bútore 27 bosór baade górot giyé, Allar rastat legi giyé, bosór baade, 27 bosór baade górot giyé, giyé de ottót bibir feçor fua juwan óiye. Góror mazé baf gólot de ottót mazé fua kitab lekér, fonná forer, ettór mazé bafe bóle, "Ó de baf, tui hodin añár górot ki?" Fuaye hoódde, "Tui honnán añár górot ki?" Ma kamarat gúmot. Baf fute maramari dóradóri di félaiye. Ettór mazé maye dúre aisé, sáhabi nizor cami dhakka mari sibi dóijje. Ó fut, Robiyatur Rai rahmatullah alaihi manúic ibar nam, fua ibar nam, fuare hoódde, "Ó fut, tor bafe tore feçot eri Hujjatul Bidar mazé neri giyé de Islam dórmo foóñsaibálla. Aijja tui 27 bosór ói giyói, tor baf Islam dórmolla neri giyé de." Ó bondú, tor baba, en hoi bade bafe fute forisoi bade, bibir kamarat zai bibire foila cúrut hoódde, "Añí tore 400 cúnar tiañ dilam." Añí tore 400 cúnar tiañ dilam, ki goijjós? Ettór mazé bibiye hoódde, "27 bosór baade tuáñre lok faiyum de, ekka tengol sibi do, din na sore hisab loiyo." Ettór mazé bibiye camire gúm niye. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah mosjidor mazé azan hon otto, ekka hon hoi diba. Din otto, hon otto, hoi diba nai manúic. Hon otto, din otto, uggwá óilde tahajjudor azan. Óile de, uggwá azan Hozrote Abdullah ibne Ummu Maktum rodiyallahu taala anhur zimma, ar uggwá azan Hozrote Belal rodiyallahu taala anhur zimma. Yaha Baitul Sanam khali, waha Baitul Hiram khali, pata tera nahi milta, ajab khali, arz khali. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhur ekkán añáre gótona hoi dite sai goi. Allar pegambor duniyattún zonor baade Hozrot Belal Modinattú giyé goi. Ze suke mor pegambor udik don, aijja suke yiánor mazé pegambor dahá zar prai tun noya. Hozrote Belal Modinare hijrot gorí aró Modinattú neri giyé goi. No buzó niki de? Bout bosór baade Hozrot Belal hoçé aiccé? Makkar mazé, Modinar mazé aái foóñiccé goi. Sáhabaye keramor fuain ókkole sáhabaye keram ókkol lok fai. Ó Belal, aijja 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór ói giyé goi. Tuáñr azan fúnibálla pegambor zomanar mazé fúntam de azan. Aijja fúnibálla dile beci sar, Belal, uggwá azan do na. Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu Mosjide Nobobir mazé giyé azan dite mazé giyé cúru goijjé, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kitabor mazé lekédde Hozrote Belalor azan fúni aró Modinar maiyafuain ókkol cúre di belaiye, manúic ókkol góttu neri fol ói giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kene foóñiccé goi buli hoi Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu héen gori azan dito diya. Hozrote Belal azan dito de uggwá, ar uggwá hone dito de? Hozrote Abdullah ibne Ummi Maktum rodiyallahu taala anhu Mosjide Nobobir muazzin uggwá. Duwa, ei monot táibo né ze? Beci zoruri hotá óil, onora zodi cántan fúnibálla waz fúnte óile ham no óibo. Zoruri hotá beci óil, onora hárap óile Allah no faiba. Aró beci beci cúkuriya, Arkan Sokti, asé. E forzonto Arkan Sokti, Islam, Islam ar goron hintu aile bela de na. Islam aile de Mosjide Nobobir, Mosjide Nobobir morkoz, Mosjide Nobobir Islam ar gire, innal imana la yaridu ilal Madina kama taridu hayyatu fi جحورها. Añár abbazan añáre bicí hoiyé, ó, Mosjide Nobowir mehrabor uore cúnar horóf gorí lekí diyé. Saudi Arabor hókumote, إن الإيمان ليعرج إلى المدينة. Iman Saudi Arabor Modinar gátot golibo. Hoçé golibo hoiyé? Modinar gátot, كما تعرج الحية في جحورها. Zendilla hás Modinar gátot gole goi, iman Saudi Arabor gole goi. Ei imanor gát honnúa bái? Imanor gát honnúa de? Honnúa? Madinatur Rasul Mosjide Nobowi. Ze Mosjide Nobowi Islam nille, hé Mosjide Nobowi mazé Islam abar ki óibo? Golibo, no táibo Islam dormo. Kengori táibo? Endilla zodi onne bisari óile Islam táibo de, ona, onora fara Islam táibo ziri. Islam kiyólla táibo ore? Táibo na murubbi? Hotá honnán to bela aicce de. Ho bosór baade górot aicce de? 27 bosór baade, 20 bosór óiye de, ó baade, ó kene goriya. Ho bosór baade, añí yián to waz no gorí de, maze maze adikka gorí di. Tará to zodi in no fora de, onora tinbar fúni gele fora zaibo, onora Kuran hadisor dam no do de. Ho bosór baade górot aicce de ze? 27 bosór baade górot aicce. Ó tui hisab mage de, kiyór hisab? Tiar hisab. Ó hotte binna loiyo hisab. Fojoror nomaz foitto giyé Mosjide Nobowit tahajjud fori baade abar azan óiye. Foros toros foijje. Allar nobir koboror elan diyar sátte zabai juwan fua fua hadisor talim de. Anda, añára Imam Abu Hanifar mosola, mosola mone raikko, fojoror nomazore foór gori foitto hoiye, Imam Shafir mosola fojoror nomazore foór gori foitto. Anda, anda, monot táibo de, ek mozhabor ekkán ekkán kiya, ojeyo asé. Añára Imam Shafi hoódde maiyafuain taiyafuain zaibo, andar táki górot zai fare fán, górot zai fare. Modinatur Rasulot aijjó fojoror nomaz andar táki fori fele azan fúañti fúañti. Añára Abu Hanifar mosolot ekká hoói. Zar zalla, zalla zalla thík, onora to hoikka dara no gore. Hái andar giya nomaz foijje, alana sular neille. Andaror maze tarattu battir entezam no accíl, mosjidor sót no accíl. Ene de, kesa idor dewal de, hazu bazar sani di. Mosjide Nobowi bana goriya, ei salame foila aile Mokka wala nobijire no sinile bole, ara gura tati beci ser hoitam. Mokka wala nobijire no sinilo, hoto hoto fattor marilo. Kesa idor dewal de, hazu bazar sani de, Mosjide Nobowi bena goriya Islame foila ailo. Mokka wala nobijire no sinilo, hoto hoto fattor marilo. Kintu hon hadis okkol dóde. Mosjide Nobowi dewal accíl de, maitta dewal. Monot táibo de, sani accíl de, hazu bazar sani. Sottor de tóile mosjidor maze fori zaito goi. Ede bombatti hoçé faibo, accíl de. Andarot nomaz fori baade hadisor talim zettót maze cúru óiye. Sahabi báiye kucca mari ar uggwá sahabi ttu fusar lodde, ibá honnúa? Óde ibá folana sahabi, Hajjatul Bidar maze decóttun Islam dormolla tobligholla eri giyói de sahabi. Aijja 27 bosór ói giyói, fua ibár baf ki óiye? Ho bosór ói giyói de? Ó, ekka boro zominor musolman. Romzan aiyé, fatiar gusto zutta damot gori hái. Amar kosala zodi mahalla mahalla yar uggwá sillar maze nam dese na em gori. Obo na ki de? Onora zodi 40 din zodi Allar rastar maze neli no faro tóile, no tar hañse Islam dormo no sai de, 27 bosór kengori kurban gori no de hon na. Aijja sillar nam tam diba na de onora? Keén hoó? Aijja niki sóoro boro zaga ekkán hagos, gari sóoro ekkán hagos dohoron lal gori aijjo. Aijja Islam dormolla ador hozom sai mai ekka mamma de. Ho bosór baade aiccé de, górot zai baade bibire hoódde, "Ó ador bibi, 400 cúnar tiyar hottú more hisab diya no foribo, hisab diya no foribo." E hotá gán buzaibolla somot de, Allar pegambore sahabaye keram ókkole Islam dormo yiánore beci duk gori foóñsaiye. Mane ze, ede maincóre lati mari, kuca mari, aró mari mari dóri dóri foóñsaiye de no. Allar zate pake Kuranor maze icára gorí de, "إنك لعلى خلق عظيم." Eddur buzái de, añára eddur buzáibolla diya, hotá buzáibolla hoddúr der ruwa buzí dikká na? Allar nobi Islam dormolla hoctó goijjé ki no goré? Mara háiye, dora háiye, sesa háiye, piça háiye. Bekkún gorí baade Allar zate pake pegambor tarif gorédde, óre bobor tarif gorédde, keéngorí? Añáttu Abdullar bou Allar rahmot salam uggwá mozo. No buzó né ki re? Igun mozo. Tóile salam mozo, hotá ki neele? Sóna, naka matar fara furan ulo ke salo suille obo. Hotá aiyér ki no aiyér? Aiyér né, añáttu Abdullar bou Allar rahmot salam bor mozo. Salam bor mozo, ki roi giyé goi? Bát fesar óile uttare. Hotá endilla ói ki no ói? Kintu Allaye nobir tarif gorédde Kurane Pakor maze, Kuran gom gorí buza foribo de. Ki hoór? "إنك لعلى خلق عظيم." Ki hoiye? Ó nobi, añí tuáñre akhlakor title di félailam. Ki hoiye de? Ó nobi, tuáñre añí akhlakor title di félailam. Tuñí beci botta akhlak ola. Ki ola? Beci botta akhlak ola. Keén botta akhlak ola de? Allar zate pake nobir tarif botta elom ola no hoó, "إنك لعلى علم عظيم" no hoó. Ki hoiye? "إنك لعلى خلق عظيم." Tuñí beci botta ki ola hoiye de? Akhlak ola. Nobir akhlak keén accíl de fúniba né ze? Onoráre aijja añí nobi no óile dal óiye, dúr zaibar thaim nai. Nobir zibon zabon gurata dirota, mar forota dirota, nobi óiyaró keén keén accíl de e hotá fúniba né ze? Nobir akhlak zanti, ó huzur, nobir akhlak keén accíl, enguna ki hoiye? Onoráre hono moulovittú zodi buzá foredde óile, nobi óiye de yián tulota, baci bonot tulota, háit 3 bosór foijjonto buzá foribo, to no buzibo ze. Onorá fúniba né? Keén onorá to waz buzón né? Añárar nobir nam accíl de Muhammod Ahammod, ódin hoilam, ene ze, bafor nam accíl de Abdullah. Dadar nam accíl de Abdul Muttalib. Muttalibor gulam. Boddadar nam accíl de Hácem. Nobir bafor gucthí Mokka, nanar gucthí hoóre Modina. Eddur buijjó né de hotá? Gom gorí buzá foribo hotá, musolmanottún nobir sirot horí ar nobir zibon zabon musolmanottún zana foribo. Nobi foida no ói Abdul Muttalibe sópnot deké, sópnot hone deké de ze? Abdul Muttalibe ibá hone? Ibá Rosulor dada Abdul Muttalibe sópnot deké diya. Abdul Muttalibor fiçot ekkán bóle botta siyol neille, siyol hoile buzón né de? Siyol ekkán neeli baade. Abdul Muttalibor fiçottún siyol yián neeli baade, botta bóle deila dula ola botta gotas boni giyé goi. Saiyó de ma ola. Abdul Muttalibe kobor alomor maze tomacá sai roiye. Gas íbar tole de Abdul Muttalibe saá de, manúic ókkol gas íbar maze dheila dóri dóri dhuri dhuri roiye. Ar hodún manúic ókkole faárar tor kudal loi gas íba háitto zar. Ar uggwá maincé Onora hotá buzón né de, gas siyol neeli baade, gas boinne, gas boni baade. Bodda saba ola gas boni giyé goi, gasor maze duri duri manúic hodún roiye. Hodún maincé gas ibare háitto zar, ar uggwá maincé duri. Itarare gasottún basaibálla bóli, gas ibare basaibálla bóli, gas háitto zatte manúic loi mukabela gora cúru goijjé. Abdul Muttalibe kuwabot gúm baade, binna sugore uri aró ek rahe bóle zai, asmani kitab ola, asmani kitab howa, bodda bodda, sairgwá, bekkúne howa, 104gwá. Bekkúne howa, 104gwá, 100 gore sohifa buli hoó. Ar sairgúare boro boro kitab buli hoó, Tourat, Zobur, Injil, Furkan, Kuran. Hotá buzón né, monot táibo né? Agar asmani kitab foijjá Ibrahimor dake de baade, Abdul Muttalibe kuwab iyan zettót mazé boyan gorá cúru goijjé, ettót mazé Rahibe boyan goijjé, "Ó Abdul Muttalib, iyan siyol neille, ibá tor fiçottú uggwá uggwá neelibo." Buzón né? Zibá gas dikko zibá óilde Islam dormor gas. Mane ze gasor mazé duli duli roiyé de, iín óilde musolman ókkol. E gasore háitto zat de iín lasta mara Yuhud Nasara ókkol. Ó Ekkabottiyar musolman, Nuruddin Zongi rahmatullah alaih, badcá zomanat fozailor mazé imam sábe hoiyé ki no? Hoiyé né de? Lal samara, lal kutto ókkole, sukkorong ókkole, Allar nobire soron gorí aró kutto gilde, Allar nobir lacore beizzoti gorí Allah. Hoiyé né de? E lal samara ókkol Nuruddin Zongi rahmatullah alaih, Allar pegambore bore beci dua, lal samara ola, Lahorongga dua maincé bore beci tokrir der buli hoi, kuwabot dahái de. Tor nobire dhake dhake gil goijjé, sunne suri maribálla, maribálla, nelaibálla gil de. Aijja tarar fise fise ken, tor di hamidani dor oi manire de bilaiyos. Buzón ki de? Aró beci beci cúkuriya Arkan Secular YouTube channel viewers ókkol zará asó, e foijjonto Arkan Secular YouTube channel subscribe asé, ekta like, share. اسلام فقط نام و باقی کام نہیں ہے۔ دین نیا، شان نیا، رنگ نیا ہے۔ اسلام فقط نام و باقی کام نہیں ہے۔ Aijja namor musolman boni táile no óibo, ham gora foribo. Tor nobir ducmon, tor rosulor ducmon, aijja tui gaa hawala gorí di bilaiyos, bisna hawala gorí di bilaiyos, amaiya baba tui za. Abdul Muttalibore kuwabot dahái de, ó Abdul Muttalib, gas ibá Islam dormor gas. Dure dure de manúic ín musolman ókkol, háitto zat de óilde Yuhud Nasara ókkol, itarar loi mukabela gorer de ibá, tor nosolottú uggwá fuwa óibo, nobi óibo. Abdul Muttalibe kuwabot dekér, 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 dekér. Mokkar mazé hodún maincé ekkán nam goijjé, buzón né onora? Yomonor Abraha badicá, uggwá badicá accíl. Íte manúic óibo zettór bekkún Mokkar mazé Baitulláre towaf goitto aiyé. Íte ekkán Baitullah bena gorí dilaiyé, Baitullar nam diyaró nokoli Baitullah. Mane ze, tui ki sinma mosjid nai? E mosjid loi, o mosjid loi, e gosí loi, o gosí loi, fak gorí hodún mosjid bane, bane né ze? Rosulor zomanar mazé, Mokkar mazé bainní, Modinar mazé bainní. Onorar, añárar Moden sáb huzuror madrasar kerar mazé mosjid lekí diyé, لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Ó mosjid, ze mosjidore foundation dhali rakkar mazé Allar dor loi bainné de mosjid, yiánor mazé namaz fori fariba de. Hotá nai no de. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم. Mosjide de zerar ekkán bainné hore Modinar mazé, ar ekkán mosjide kire taqwa. Aiyar de hoódde, dui kisimma mosjid asé, ho kisimma? Ki añára mobáil lagói, bái, mobáil lagói, maike. Ho kisimma mosjid asé de? Dui kisimma mosjid asé, ek kisimma mosjid óilde mosjid de taqwa. Ze mosjidore banibar fúañti fúañti, foundation dibar fúañti fúañti, taqwar uore bainné de mosjid. Óine ze? Ar ekkán itarar beci dukkán asé, mosjid beci añárar e baki gorer. Añára mati no fari bóli arekkán no bane ziya. Bane ki no bane, añárar ekká asé na hozani. Yián óilde mosjide zera, yián óilde mosjide taqwa. Mokkar zettór mazé Baitullar hañsé bekkúne zai towaf gorer, ekkán ekká maikkalla no mater keén óile hotá. Zettór bekkúne Mokkar Baitullare towaf goitto za, Abraha bacá hoódde añí ekkán baindúm bóle, te ekkán baindé. Mokkattún manúic hodún zai aró yíanore faihána dóri di aró furai di félaiye. Abraha bacá tór mazé song goijjé diya, Mokkar Baitullah zetún foijjonto báñgi no faron, cántir gúm no zai. En hoi botta botta ati ókkol loi Baitullare báñgito giyé, Allah Rabbul Alamine ababil forinda di beçaiye, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Allah ye hoódde Kuranor mazé 22ta sura, ítattún buzó zan na? ألم تر كيف فعل ربك, ó dustó Muhammod, muhátab añáre nobire, كيف فعل ربك, tor Robe keén goijjé, hasade, بأصحاب الفيل, botta botta háti ola, háti loi aiccé dé, háti olare. ألم يجعل كيدهم في تضليل. Tará todbir goijjíl dé Baitullare báñgibálla, tará todbiror ain nisbo nabud gorí félaiye. Keéngorí? وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Tarár matár uore añí gura gura hañkara bái. Ki bái de? Hañkara bái, cino na, asman uore dua. Allah ababil hoóde hañkara bái. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Añí Allah ye gura gura hañkara bái tór di beçaiye, ترميهم بحجارة من سجيل. Tarár matár mazé hañkara bái ke tuwa tuwa, matá théng tuwa guri guri fattór loiye. Allattún ducmonore halak goríballa, Allah ye ayat ibáttu buzadde, añáttu mizail no lage, añáttu filing no lage, lage né Allattú? Amate dua, इनके उठा उठा कर लाई कहाँ कहाँ से, क्या खूबसूरत से आशियाना बनाया, तारीफ उस खुदा की जिसने जहाँ बनाया, पैरों तले बिछाया, क्या खूब फर्श खाकी, सर पे लाजवर्दी एक साएबा बनाया। तिनके उठा उठा कर लाई कहाँ कहाँ से, कैसे खूबसूरत, क्या खूबसूरत से आशियाना बनाया। Allah Rabbul Alamin keén kudrot ola zat, sógoya, tuáñrattún filin lage, Allah hoódde añáttun filin no lage. Tor filinor mazé tel no dile bono zagói, ar hañkara bái gore tel diya no fore. Fore na de? Gura gura durainna biyainna, filin ure bana uri aro. Gura gura sáto ókkole naijjol gasor dheila, murobbi tuñí fariba né? Taire ekka bani daba sai. Allar zate pake sar sangi sot faro cúru goriya hoilde de. Cúndor gori durainna biyainna bana baiye de. Allah hoódde, "Ó banda, tui foundation dór de hén mikká, ar engineer ókkole foundation dibo de hor mikká." Durainna biyainnar bahar, tura hoikká diye hona bái, hor mikká doroza hontú namate wa. Ai, hoikká diye. Allattú bol asé né? Ekka ekka hoitó Allah, Allah. Namate wa. Ere kone Allah? Tóile hédun onora do, hédun onora sinta Allah goró. Allah hoódde, "Ó banda, sinta no goris. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد." Ó banda, mane Saudi Arobor badcá Salmanor dhake no, Amerikar razar dhake no, Pakistanor Imran Khanor dhake no. Mui mor fottí bandare, ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Gordana cóar fottór mor bandar dhake. Ó banda, tui ki zulum goijjé, ki bera goijjé? Duniyar mazé tore bol banai de, ó banda, bekkún dehó mor, dehó mor. Hone hoódde de? Allah ye, ó banda, mottún duniyar mazé lorai goijjí, mottún hone gore maijjí, feeling no laibo. Allah hoódde, وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Añí botta botta háti loi aiccíl de, botta botta tup kamal loi aiccíl de. E Abraha baccar foójore gura gura hañkara raikké matárottún táke, fattór uore leikká zariba talla, mane ki de? Zariba talla, leki leki matárottún félai giyé, ekku goli aró háti ekku. Allah hoódde, فجعلهم كعصف مأكول. Ó goruye háiyar wa, Endilla fudinor mazé furaiyaré zarar nicán no táke, azabe filor nicán furai félaiyo. Allah fare né ze? Hé bosór Allar nobi foida óiye de. Allar nobi maar feçor mazé táki beiccá maye boyan goráiye. Oinno maiyafuain ókkol feçot gorani dóre, fuaye lati mare, musore, musore ki de? Toóne din matá yó no gura, feço no gura. Allar pegambor Muhammadur Rosulullar maare izzot gorer de Allaye. Ó Sagodiyar zominor musolmanor maiyafuain ókkol, tui zendilla moloi ókkol hafez banaile, ó Aikka Bordiyar, ó Aikka Bordiyar, Aikka Bordiyar musolmanor maiyafuain ókkol, aijja nobir maare Allah Rabbul Alamine fanir ladai de bóle matár uore sába dito no loi, óine ze? Gór loi fani furaito gile mottor, gór ahim mikká gór no goittó, atikka dui jahanor badicá, Nabi Muhammadur Rosulullah, feçor mazé duk faibo bóli, fani bóle gór nibí zaito. Nobir maar izzot, nobir mirasar maar izzot asé, asé né ze fotó mole banaiyo né? No bana, bana, bana. Ói bura zaibolla nai, dui wasta nai, bana né, bana. Burar laggua, darar laggua, juanar laggua, Allah Allah lemu bole de. Onora ken dene de? Ó soba de lemu, Allah hote more lemu dile dile bana de. Toré mui gombor gombor basi basi diyós, tui more honna diyós? Lengua. Enukka bisar asé né ze? Ó na. Allah Allah no diba? Ekka no do, no do. Uggwá fuare góror mazé baf fut duizon táile, ekzon toboli gol táile, bafe sómoli bare ki no bare? Bare né ze? Toboli gol táile bare né ze? Nam diba né, inshallah. Ela Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bade laif mari dona, are ko saya no dona bade. Baze, enguri kela sahaba to hona. Allar nobi janabe Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Rabiul Awwalor 12 tarik sombar din binna fil uçibar age age Allar nobi janabe Muhammad Rosulullah duniyar mazé foida ói giyói. Zaimbi de, aram zaimbi de, zaimbi de, bas de, zaimbi de, zaimbi de. Foida óibar fúañti fúañti kiyá Kaisar Kisrar badicá ókkolor mehelor mazé zolzola ai giyói. Mulke Faresor bout házar bosór foijjonto doulote óinni ai giyói. Allar pegambor janabe Muhammad Rosulullah foida óibar fúañti fúañti Abu Lahab tare badi. Suwaiba buli nam. Hon Abu Lahab hoibar mazé, ze Abu Lahab Rosulor cúddo sasa. Suwaiba dóri dóri zai aró nizor girós hoódde, "Ó añár girós, tuáñr bái ziba Abdullah, Rosulor baf mori giyói de, Rosul maar feçor mazé, ek rewayetor mazé 2 mac, ar ek rewayetor mazé 7 mac." Abdul Muttalibe házurullah Modinat beçaiye, Modinar abe hawa kom accíl. Rosulor bafottún meleria biyaram ói, biyaram ói gas dóri entekal ói giyói. Nizor maar feçot táki Allar nobi yetim ói giyói. Nizor bafor sahara ói giyói. Abdul Muttalibor fuaindor bútore dura fua. Ettolla janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye de yiánor kúcir mazé Abu Lahab hoódde, "Ó mor badi Suwaiba, toré azad gorí felaiyum. Toré ki gorí felaiyum? Azad gorí felaiyum." Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrot Abbas rodiyallahu taala anhu Rosulor cúddo sasa, nizor bái bole Abu Lahab mori bade, ó bái, te Abu Lahab bole, "Ó bái, tui mor bái bole Muhammador nam anot beci duk diyos." Ó bole ki de, duk diye ki no de? Mokkar mazé duk diye de bútore Abu Jahil, Abu Lahab, Utba, Shaiba, Robiya, mane ze, bái o muhtaram buzurg dosto, Abu Lahab mari félaiye. Keñça ókkol matát loi loi ani ani aró Rosulore zagar mazé dito. Mokkawala nobijire no sinilo, hoto hoto fattor marilo. Rosulore fattor maitto de, ode Mokkawala yó, Taifwala yó, Rosulor rastar mazé. Rosulor rastar maze keñça bicái dito honnúa? Abu Lahab bar beçi, keñçar rosi golat fori fáñci hái mori dibo honnúa? Abu Lahab bar beçi. Allar nobi faárot uçí dua goijjil, hálla Umorulla to Abu Jahilalla. Allar zate pake Umoror hókor maze kobul goijje, Abu Jahilor hókor maze kobul no gore. Hotá buzón né de? Allah Rabbul Alamine sasa indilla mehénnot goijje, sasar bútore Abbas iman ainné, Hozrot Hamza iman ainné, óine ze Abu Talebe iman no ane, Hozrot Harmon iman no ane, Abu Lahab iman no ane. Bái o muhtaram buzurg dosto, Abu Lahab Rosulore beci duk diye de bútore. E Abu Lahab, Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foida óiye de kúcir maze, baade azad óiye de tolla, Hozrot Abbase fusár lodde, "Ó bái Abu Lahab, tor uore azab ken ór? Ó bái, mor uore azab beci ór, kintu sombaror din, fottí dine sombaror din binna, mor bái fut Muhammod foida óiye de yiánor kúcir maze, baade azad óiye de tolla, Arkan Secular YouTube channel viewers ókkol zará asó, ei porjonto Arkan Secular YouTube channel subscriber hísabe like, share. Din jonabe Rosul foida óiye de kúcir maze, baade azad goijje tolla Allar zate pake tare ekka ekka rahám gore ki no gore? Onor dai Rosulor sunnot to nobir torika manite óile Allah Rabbul Alamin onor dare rahám goribo ki no goribo? Ala Rosul foida óiye, Mokkar maze ekkán dosto accíl, ma óre, boin óre, dud no hábaito, fal no hábaito de. Daima dóri dud hábaito. Ela Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze foida óiye goi, maiyafuain ókkol fuaindólla aiccí de Hozrote Halima Saadiya radiyallahu taala anha, maiyafua, tói camire loi, leçá mikká loi, Mokkar maze fuain tuwaibolla aiccí. Hozrote Halima Saadiyar sinar maze dud hom bóli, Halima Saadiyar gadá uwá uggwá komzur bóli, honíke fuain no de. Allar nobi jonabe Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, gorib maincór fua bóli, baf nai bóli, Rosulore kiyé no lo. En taimot Rosulore kiyé no lo, Hozrot Halima Saadiyare kiyé fuain no de, manúic uore ekka dahái do. Aijja agar, ó bái, ó bái. Há? Halima Saadiyare kiyé fuain no de, Rosulore gorib bóli kiyé no lo. En goitte goitte Hozrote Halima Saadiya radiyallahu taala anha, Hozrote Camire hoódde, háli áte zoonottú aró, buzó né ki de? Fura áte zoon beci behétor óibo bóli hoi, Allar nobire zai aró nizor mattún kulot loiye, ar tiañ foicá za diba ta loiyum, háli áte górot no zaiyum. En hoi baade loi aró kulot loibar fúañti fúañti kitabot lekédde, Halima Saadiyar dudor bak forto ói giyói. Allar pegambore bek gorí aiyé, Hozrote Halima Saadiya eta hor karon lagai dibar fúañti fúañti Rosul gal bon gorí felaiyé. Ki Allah hoibar na de? Onor dóilla, añár dóilla dahait no. Añára ruzor kalor maze ruz diyan dile to bor dahait sai de. Ói na de? Mori to loi na añára? Asé no ni de? Babor din na mirasor maze, añár duk bica asé buli hoi, bái, tor ki hora bái no lo? Zano de? Añí bisar maze unde na diba, sare unde buli ar no ho. Ói de? E nobi sirot boyan gorí de Allar nobi jonabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hozrote Halima Saadiya boyan formadde, dud ibá diyaró háiye pegambore, ar uggwá dud lagai dibar fúañti fúañti gal bon gorí felaiyé. Ki buzadde? Duwá dud añára dui bái Hozrote Halima Saadiyar cúndor fua, fua honnúa Abdullah nam. Mane ze, jonabe Muhammod Rasulullah, Muhammod uggwá nam, fua, fua. Dudor bát fua, duwá fua, fua, fua. Ehón táken pegambore óibar fúañti fúañti duniyare feron dedde. Ó añár ummoti ókkol, ar ekzonor bát háiballa cesta no goijjó. Zar zar bát Allah taala, Allah barak gorí diye, rizikó barak gorí diye. No buzó né ki de? Hone hahani zomin faibo barak gorí di felaiyé. Aijja pegambore maaf goríbar fúañti fúañti duzon bóli duzore zodi bát gorí hátte óile ar uggwá barak maze gal no dóitto óile Bangladec raijjo abar aijjó kene hafiyó tak golai di foror de hor. Sulai hara hub bais kiya no zar. Ói na ze, aijja héndilla manúic nai, dari fagi diye goi. goi, sukor pawar giyé goi, ar aram giyé goi. Mane de, mukhe zofe re Allah, Allah, dilote fedaki. Nobir ummot boli aró ki ham goitte de, mukhe zofe re Allah, Allah, dilote fedaki. Endilla mane diya. Cúkkurbare jumar háli agor hátar bade, salam firai nyoli ai, sunnot lekkene bidile, mukhe zofe re Allah, Allah, dilote fedaki. Maincé buro óile mosjidot zagói, aijja bagi share gora hoór na, bagi buro óile gusto hái de, hoór na de. Karon Nobi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bura táke zodi ar ekzonor bát nát zodi karbon gori faijje de óile, ó musolmanor fua, ó maiyafua, tui duniyar maze tái aró, aijja tottú ahór óiba de, ar ekzonor tui hári dóar Allah tui bon gori no faro. Hotá buzí ainno de onora? Bana Rosulor sirot, Rosulor akhlak. Onora hoóde manle, folana hoóde, Abdul Goffor Misir hoóde beci akhlak ola. Keén akhlak de, duane bole, no mate bole, hoór no mate, no mate iba akhlak ola de ni? Na. Zar sola, nobir sola, zar mata, nobir mata, zar aca, nobir aca. Há, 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 gori hawai ka kota há, nobi mane. Hotá bole, sahabaye keram ókkole rewayat gore, zara nobi aiccé de muk bari di ba, há, há, no ace. Zehek tobossum kaha ka tin kisim aca asé. Nobiye muk bari aca de, ar age duane bole, a, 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 gori ar ace. Buzore de duane bole, dake muhaddes sabor gorba Allah, yar maze pir sabor gorba Allah, muhaddes sabor gorba Allah. Ami sabor gorba Allah, bole ke fikir no gore, aibe bela, bela manuwa. Allah Rabbul Alamin formadde, ó banda, tottú pawar óti óti, bol óti óti, tui asman maze cári diyo na, uri no faribi, zomin siri óna, mikká gori no faribi. Faribo na zan? Tóile nobiye ki cíkadde añáráre? Akhlak cíkadde, nobir akhlak, nobir akhlak, folana akhlak ala hoti ba duwa gori gora foribo za. Folana akhlak ala hoti, itar añára nobir añára saiba, itar dari rakká nobir dari rakká saiba, itar sul haça nobir sul haça saiba. Obe sul haça dukko nai, onore kenna haçe? No, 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 o na, ikká bor beci nam rakí to sora, ek bor bannai gori dini bile. Sul uggwá no haçe, entu tuli filaiye, entu tuli filaiye, duitta dolo giyé goi. Ogi ene za, ira bole noiya design. Ene za, o design loi sul haçe ya musolmanor morot tuwa. Ene za, ze hono uggwá musolmanor morot tuwa, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qala Rasulullah, no bole hadis no bulte faribo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Ze hono uggwá musolmanor maiyafua morot tuwa, no bole naki de? Gair koum loi aró mucába rakíbo, gair koumor dol ektiyar goribo. Buzón na de? Maiyafua sul banaibo, sul done diya aró hole zaibo na. Bazare bazare guribo, rumal lal matát dibo, tikka bo sul done elai dibo, sul banate maiya buzón nai? Asé na de? Ar hodún morot tuwani kiristane haitte de wa. Allar pegambore formadde, añár ummotor maiyafua morot tuwa kiristan ókkol endilla etteba goribo de, zodi kiristan ókkol zodi gatok gorile, ar koum gatok goribo. Oi, goron na de? Goron na? Maiyafua sul banar goi, yián to kendro lamai diya, adalla bani, ori duwa durai diba, na khairi morot tuwa, to Allah bani dawat diya. Isara tom bole janat dawat, no buzo naki de? Isara tom janat dawat no buzo onora? Bái, onto Cina giyé wa, Malaysia giyé bera. Ibáye, bout din bade diyor uggwá giyé, ó baba bái, tuáñra hénken harami manúic. Adiya tobadda giyé de Cina ek bosór óiye, ratiya zodi gúm óito bóli keén óiye de, duar gánot uggwá fut nai, górot uggwá kuin nai, uggwá hóbor hóri nai, keén óiye de? No buzo, onora no buzo. Isara tom ki diye de? Janat dawot de, tor góror maze fut nai, añí faribe, kuin nai, maincé no faibo, hóbor hóri nai, dóra no fore. Buijjó na de? Allar pegambor Muhammad Rasulullah formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا على المغيبات، فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. ومنك يا رسول الله، ومني، فأسلموا فأسلما. Allar pegambore formadde, "لا تدخلوا على المغيبة." Mogibat hoó de maiyafua ze maiyafua sahabi Malaysia giyé goi, Saudi Arob giyé goi, Cina giyé goi, hé górot no goli goi kiyólla. E górot golibar fúañti fúañti, "فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم." Zendilla tor roge roge hún dóre, tor roge roge cóitan dóri fare. Uggware zaiyóre hoibo de, "Kiyé nai, beça ye ek bosór nai, tottú beçar monot no uçe na." Itare hoibo de, "Tel háiya tor bála nai, siyan hoibi na." Hono hoibo de, cóitan na, Allar pegambor hoó de, "Ere tui no golis goi, no golis goi." فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. ومنك يا رسول الله. Sáhaba ókkole sual gorédde, "Ya Rasulullah, onor húnor mazé yó cóitan dóri fare niki?" No bóle niki de? "ومنك يا رسول الله, onor húnor mazé yó cóitan dóri fare niki?" Allar pegambor formadde, "ومني, mor húnor mazé yó cóitan dóri fare." فأسلم، فأسلم. Añí tattún basi tái fari, yá to añár borator mazé zibá cóitan boiccé, te Islam kobul gorí félaiye. No buzó niki de? Añí cóitanottún basi tái fari, basi táki, yá to añár borator mazé zibá cóitan boiccé, íba Islam kobul gorí félaiye. Tóile ó bái, icárattún zena dawot hoilé buzó né? No mate ó. Gair koumor etteba goródde maiyafua morotfua sul bana, no buzó niki de? Sulore hára, lora guala madiya. Buzó né de? Gare tait gora, o muhafa hafin, kolbu sone, kol sulobu, entosi. Jonnotor maiyafua tor tuar bari goibo, borai no goribo, tor dóil anti, nizor beçare bade mone gori no dahaibo. Tor dóil dok, tor dóil mangula hemikka tor siyong loi uttibo, tor betto, tor betto botto óile na óibo. Siñça ói gelo de. Allar pegambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Jonnotor maiyafuar hóbor fúniba né? Fúna zaibo. Boli hára fúna loibo. Sokkún bodda bodda óibo, zurban beci óibo, azan laibo na ze, no loibo, en dukka. Fura hále keén goittó, jonnotor mazé fura manúic no zaibo. No zaibo. Allar kosom, jonnotor mazé fura manúic no zaibo. Bekkún no zaibo de, bekkún hoitó zaibo de, adana dorojar morotfuare hoitó zaibo dibo. Ó duniyar musolmanor morotfua, tor beçiye tor hotá no maine aró koi. Zar buzate buzibo, tuattú hono hani noóibo, kobor zai feça háibo. Óile ze, tuattú hono hani óibo né? Ibare feça híba háibo. Tuñí zodi beçire mana no goró, tóile feça tuñí háiba. Zodi mana goijjó tóile Allar zate pake e maiyafua ibá jahannamot dibo, huzur añí keén goittí fari, bou sára óile na. Allaye lastor dorojar jonnotore 70 gua bou dibo, bou hondilla óibo, suk bodda bodda óibo, matá kual badu maiyafua kual siça badu kual kuña badi kual nas pesa, óile ze. Gal no dholile bac uçé né? Ó, bada ké zai faribo né? Lokka bac no uçibo. Nakottún cín aiyé né? Sokóttu ketur aiyé né? Faihána goré né? Pecab goré né? Mace hát din gusól né? Nomaz tuwa hadile bac no uçé? Íba yó hodún barai goré sóna yó, añár ekka ekka hodún dikkón de bazi yó. Keén goré añár íba yó buzé de ekka boro boro tuwai, aró saita buen bangane añár. E faihána no goré, e feçar mazé asé pet faihána nai, asé na sukot ketur asé na, amar dewa. Jonnotor maiyafuaine ما لا عين رأت, tuáñr suke no dekó. Allar pegambor formaite, ولا أذن سمعت, tuáñr hane hondilla cúndor no fúno. ولا خطر على قلب بشر, honikor mone mon kela no de, hendilla cúndor maiyafuaine kol dibo. Ikkattún yián ekka dhoóñr óibo, bori ola ar iguwa bori óile buzó né, moijjé tara fura manúic buzó. Yiánttú ekka bori dhoóñr óibo, abar sinar yiánttú ekka kena gorí homi de, yiánttú ekka siyon óibo, abar ekka bori óibo. ومحفحف كالحصن تنطله التنطس، فأجاب ما قتل المحب حرام. Bori ola fit fit, maiyafuainde faihána no goríbo, nakottún cín no aibo, galottún gom no uçíbo. Óine ze sukóttun keton no aibó, háis no óibo, nefas no óibo. Ibá fua dua óile hottór ain no goijjó, sina duni giyé goi. Óine ze ibáre saito mone no, gal báñgi giyé goi, dañt uddá fori giyé goi, óine ze. Bái o muhtaram buzurgo dosto, noóile zain behan, noóile muk behan, noóile taccíya itta. Allah formadde, añí toré jonnotor mazé lazot óile jonnotere diyum de, ibáre zodi ek fura bole sen, murubbi ek fura sen, bara biman saigoror mazé félai dile, doriyar faní bekkún miçá ói zaibo. Allah, motolob emon óibo. Ek fura sen bole, biman doriyar mazé, Malaysia doriyar nai nuwa. Ek fura sen zodi biman doriyar mazé félai dile, Allar pegambore formadde, doriyar faní bole miçá ói zaibo, hondilla miçá óibo? Loiba né? Hoó na. Ibáye, ela ibáre zodi neelai diyé, tóile no fari, Allah hoibo de, tor bara duniyar mazé bilai dos. No buzón né ki? Tor ibáre tui foóli kelai elai diyos, fán gorí neelai diyos dua. Añí toré ditam no, أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون. Allah hoibo de, tora aiccí to duniyar mazé gori belaiyos, tor beçere, Indonesia-r hamot di, duanor marketor mazé cúna besa di. Tor beçere tui bekkún gori belaiyos, añí toré jonnotor muk ditam no, muk ditam no. Hotá buzón na de, ó báiyain, hotá honnán to aiccé de. Duniyar mazé sul haça keén ói giyé goi, bekkúne kiristan ói giyé goi. Nobir torika mutabek sul haça ówa foribo, bóle nobir ahlak ói ze. Nobir torika mutabek murubbi bana ówa foribo, nobir torika mutabek moloi bana ówa foribo, nobir torika mutabek nobi zendilla Kuran mainne endilla Kuran mana ówa foribo. Nobi zen zen gorí soille, yián óilde ahlak. Mone táibo na de? Nobir tarif gorí Allah keén hoó, إنك لعلى خلق عظيم. Ó nobi, tui beci bodda ahlak wala óiba. Hotá buzón na de? Bodda ahlak mana hondilla, nobiye zendilla gorí soler, héen gorí zodi soli dóre, yián nobir ahlak. Onora jamaat hoó ki no hoó? Ela Halima Saadiya radiyallahu ta'ala anha loi aró hoçé giyé de bái? Tambut giyé goi Modina. Mokkar baár furo tambu maijjé, tambut giyé goi. Ratiya tol wal firi saádde. Aiccé de uggwá uth loi aró keçar salle, keçar salle bade giyé goi, bekkún age gilói, íba fisé fara zaitó. Ó bái, bekkún hotá buzón na? Añár nobire, tuáñr nobire tulon loi, Halima Saadiya tambut giyé. Dendá banda firi saádde, uth niya gorgwá no niki? En taza kella óiye? En ulan amma dud kella aiccé? Halima Saadiya bout dinor bore gúm zai no fare de, ó Allah buli. Halima Saadiyar fuar diya dud hái gúm giyé. Uttor zoriya Halima Saadiya camil ói gúm zai no fare. Aijja tará duniyar uñttu dud loi aró fet bóri gúm giyé. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah re loi hoçé foóñiccé goi? Halima Saadiyar bostit zai foóñiccé goi. Añí hedin nai, Pakistanor ek alem Hozrot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar bosti neçor mazé 3 din. Adá gonta foijjonto PTV asé, Mokka tulota nei de ere, kuare here de foóñiccé goi. Ere saitto zode nobi ziyán mazé sóol sarai boitto, nobire ziyán mazé sóbke sodor goijjé, onora hoiyó. Ein bekkún zaga ere dahá za. Hozrot Halima Saadiya rodiyallahu taala anha nizor farat giyé, dottor mazé, góror mazé serak nai, nobir nuror fozole foro giyé goi. Góror mazé maincór januar ókkol bekkúnor fet háli. Hozrot Halima Saadiya rodiyallahu taala anha góror januar ókkolor fet fori giyé goi. Allar zate pake Hozrot Halima Saadiyare borkot diya cúru goijjé. En goitte goitte 2 bosór fura giyé goi, ho bosór óiye de? 2 bosór. Fua uggware maye ho bosór dud hábai fare? Ho bosór ze? Onora mosola yiáno zani lo, wakiya zainta yiáno zani lo. Ó والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Maóre fuaindóre dud hábaibo 2 bosór. Ho bosór? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi formatte, ar uggwá sór maille dud sáraibálla 2.5 bosór óiye. Hotá buzón né de, kintu Kurane حمله وفصاله ثلاثون شهرا. حمله وفصاله ثلاثون شهرا. Mar feçot luwatto, mar dud hába, fuare homai dud gore maye 30 mac. حمله وفصاله, hamolor thaim. Tóile dud hábar thaim 2 bosór loile ar ho mac lage? 6 mac. 2 bosór ma ho mac? 24 mac. Tóile hamolor thaim ho mac óiye? 6 mac. Huzur, engalla óiye, yián to beci bodda mosola asé. Yián fori mane? Yián fori mane? Onorár mane bou uggwá ainno, bouttú gaar mazé ager 8 mac. Ó, ekka bor giyar musolmanor bisar goródde bái, yián mosola zani lo. Tuáñr bouwe age cómot goi no gori górot aní fua diyé. Tuñí hoódde bisarot zai, tuáñr zamai hoódde, tui zibá loi aiccós ibá asé no. Ki faní diya no fua diyé, hoódde ibá añár fua no. Ela keén goriba, bisar gori, bisar keén goriba? Allar Kurane hoódde, zodi fua ibá tor neka tai bade 6 mac zai, 6 mac ek dinor din óiye de óile tor fua. Ar fua, ba buzón né ki na? Uitar ke uitar diya kétir faní óile yo dam ki hái de. Ba buzón né ki na? Kétir mazé faní hone diya? Uite diye, 6 mac ek dinor din tor górot fua diye, e dam ki hái de. Kiyá? Hóde huzur hone hontú de, حمله وفصاله ثلاثون شهرا. Maye fuare dud hábar dókar fua ho bosór? 30 mac. Salasún hoile Arobi 30 mac hotá onora buzón né de, onora aró Arobi buzón. Ki hoiye de, tuáñr to ekka lari aibo bái. Tuáñr to cíka foribo, bisar óiye, bisar ulta gore mati uçíla, tuáñr mazé ki nai, corom nai. Bisar diye de fuaye, hotá onora buzón né de. Ibá ar tuáñr kétir faní diya gula. Etunor mazé ó decor uggwá dhoóñr manúic ókkol fori lo. Bisar keéngori goriba hoibar óile, maiyafua ibáre zedin neka diye, sobe zuba óiye, foila raitiriya. Hérailla tano di fua biyatte, hérait foijjonto, din foijjonto, 6 mac zodi fura giyé óile, dinok dinok ibá tor fua. Zodi 6 macor bútore giyé óile ibá tor fua. Monot táibo né de? Kiyá? Allaye 30 mac hoiye, 30 mac ento ayat ar uggwá 24 mac loi félaiye. Allaye hoódde, حمله وفصاله ثلاثون شهرا. Fua biyattó maye fua dud hába ho mac hoódde 30 mac. 30 mac Allaye hoór, arek ayator mazé hoódde, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ma ókkole fuain ókkolore ho bosór hábaibo dud? 2 bosór, 2 bosóror mazé ho mac? Amar 2 mac to bora ki dua? 24 mac, 30 mac to 24 mac loi félaiye dudor thaim, tóile cómor thaim ho mac táke? 6 mac. Ela buzí faijjó né de? Hono boraibo né? Allah zodi añí 2 bosór añí tare ni házori di fariba de no de? Ela 2 bosór fura giyé goi Rosul dudor thaim, onorare añí sirot boyan gorir, mosola boyan gorir, monot raikkó de, in mosola bora félaiye abar fol háiba. Allar nobi jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót mazé 2 bosór fura giyé goi, Hozrote Halima Saadiyattún fúnar tara zodi tamanna hoó. Hotá buzón né de? Mokkar mazé aiccé, tatte Mokkar mazé obabi aram soler. E zomanat to korona vairas iba soler. Obabi aram soler, tattún mazé Halima Saadiya hoódde, obab óile zongom ói hefazot táibo. Amar dole tuáñre gosai dim gaiya. Allar pegomboror ma Amena rodiyallahu taala anha nizor fuare ne Hozrote Halima Saadiyare biyaramottu basibálla di félaiya. Loi zaiba de Hozrote Halima Saadiya góror mazé fua raké raké re bol. Allar pegomboror hóros zami hoiye. Ek din Hozrote Halima Saadiyare hoódde, "Ó ma," ki hoódde? "Ó ma, dudu ma loi, Tuáñre dud hábai de ma, tuáñlla neka gora haram. Mone táke de, tuáñre dud háiye de mare zer fua, tuáñlla neka gora haram. Zetún tuáñr nosolor zoriya tuáñr boin haram, moi haram, dadi haram, nani haram. Mone táke de, zetún tuáñr nosolottu haram, zetún rozattu yó haram. Onora buzí faron né de? Hozorote Halima Sadiyare hoódde Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó ma, farar mazé fuain ókkol beggún dehó, mor bái Abdullare kiyólla no dehó?" Ó, tor fua, tor bái sóor dóraito giyé. Etún mazé jonabe Muhammadur Rosulullah formadde, "Ó ma, añí yó sóor dóraito zaiyum." Allaye nobi ólore beggúnore sóor sóra diyé. Ottó hoilam to Allaye ki sóra diyé de? Sóor sóra diyé. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam Kibti handanor manúic uggúa mari, Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor cóore Modiyonot foóñice goi. Teyar fán fattún faní furai tore hábaiye, lamba kissá Kurane hoódde endilla gorí hoi zai goi na. Hábai baade tare faní sóore giyé goi. Hozorote Cuaibe hoódde, "Yián to gorí kiyólla giyé goi?" Abba diya, beci bolola fua hoiye dhanda gaga tuli baade sóore faní hábaiye. Noóile Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zer fuaindottún morotfuain de faní hábai baade sóore faní hába foitto de. Hotá buzón né de? Baf hoódde, "Ó ziba ki manúic, ó baf Musa," gorí tolle rage rage hái diya goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam ze nobuwot no ówa manúic uggúa besakka bori mori giyé goi, decót tular goi diya. Hotá buzón né de? Hozorote Musa alaihissalatu wassalam fise fise, Hozorote Musar Cuaibor zer fua age age. Ó juwan ókkol, ekkán gorí diyan di fúniya, Hozorote Musa fise fise, Hozorote Cuaibor zer fua age age. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zer fuare Musaye hoódde, "Boiyare thámi uba, asíle thámi, kintu thámi dahá za." Hozorote Musaye hoódde, "Amaiya fua, tui fise fise añár, añára óile keén goijjum?" Gura óile ki ar beci, ebe ki gura mastor dua. Amaiya fua, tui fise fise añár, añí age age añár, tui rasta dahái dis. Hozorote Musa zai foóñice goi, lamba kissá, Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalame sini félaiye, laçí uggúa di diba, asmanottú ainnílle laçí, Hozorote Musare hoódde sóol sóra foribo, buzón né ki de? 8 bosór sóol sóra di añár zer fua mora na. Sóol sóraito giyé Hozorot Musa. Sóraito giyé de Hozorot Musa alaihissalatu wassalam sóol sóra, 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 há, sai sóol sóra beci sóra. Atikka maze Hozorot Musa lorai giyé. Lorati, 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 lorati Musa oran óiye, sóol sóri giyé goi. Hozorote Musa sai sóol dóri dóri aró nise nise hoódde, "Ó sóol, aijja mor zoriya tui beci duk faiyós, more ekka maf gorí dibi na." Hotá buzón né de? Allah dhak mare de, "Musa Kalimullah, añí tore nobuwotolla leki félaiyi, leki félaiyi, tui faribi, faribi kiyólla? Háliya tui zettór maze nobi boni Misirot zabi, tore manúic ókkole gail dibo, maribo, dóribo. Manúic ókkole tui dawot diyar tábi, dawot diyar tábi, baade no manile dawot diyar tábi, tor uore zodi guccá sóre, tui maf sabi." Etolla sóol nobi ókkol maincór toriyot ek gorílla etolla Allar bade manúic ókkolore sóol sóra, nobi ókkolore sóol sóra de diya. Allar pegambor Muhammad Rosulullah sóol sóraito giyé. Ki sóraito giyé de? Eta ki language buzón né? Allar pegambor jonabe Muhammadur Rosulullah sóol sóraito giyé. Sóol sóra, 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 sóol gorí gorí muror hasam mazé añçe de. Atikka pegamborore bakku gorí dóri félaiye. Duwá jubba gati diya gorí félaiye. Duk duk manúic tuwai pegamborore bakku gorí dóri. Dóri baade murar gola sira dukko loi baade, kurekkán nelaiye, talekkán nelaiye, faní hoi mainne, pegambor sina fas gorí siri félaiye. Rosulor Zubair Abdullah dóre dóre górot giyé goi. Ó ma, mottola Zubairore sina siri félaiye, tui ekka dóri dóri aiyó na. En hoiyar ma dóri dóri zar, dóri dóri zar, tar maze Rosul cerar rong bodoli giyé goi, boi roiye. In sina siri ba honno honno. Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam, Hozorote Israfil alaihissalatu wassalam, Hozorote Mikail alaihissalatu wassalam, duizone Rosulore operecon hóbor goijjé ze. Hóbor añí hoitó no, tohón hoitó no, ei wakiyar mazé hóbor goijjé sair bar, hóbor sair bar, ekbar hoiyó na. Allar nobi jonabe Muhammad Rosulullah, tar mazé kela, kela thaim óiye. Gura gura fuain ókkole rastar mazé kelaibálla cóuk goré. Buzó né ki de? Allar pegamborore Allar zate pake Jibrilore di beçai sina siri bilaiye. Sina siri bade ere bútore kelaibar zin gudur gadur zin loi bilai bade, Zomzomor kuar faní loi di bade, Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore abar duiyaró ere bútore gola di silai di bilaiye. Fuain ókkol kelaibar thaimor mazé uggwá cóuk, kelaibar cóuk tariya, in zaibálla, yar bade ar uggwá sijjere nobire kiyá fúni mane ze, nobi tettór mazé juwan óiye, ar juwan ókkolottún bout dilla diyan zar, ó nobi hoóde mottú hoóde dibar, dibar hoóde fúti fúnibálla diyan ki, kissá fúnibálla, gan fúnibálla, hóbor de. Duibar. Onora gan no fúno de ya, bura hálot to kono mara di bari de. استماع آلات الملاهي معصية والتلذذ بها كفر. Fotowar kitabot leké, Fotowai Durrul Mukhtarot leké de, استماع آلات الملاهي, tal bazanar, tal bazana fúnon nan guná, والتلذذ بها كفر, ille moza maron nan kafiri. Allar pegambor bóle maincé sóol soraito Modinar mazé, dui tiya, tin tiya, fañs tiya loi baáre sóol soraito. Aró oinno manúic táito, ratiya sóolor zakot táito. Ar ekdin háñdin na, nizor fuañijjare hoódde, "Ó bái, tuñí kiyá sóol soro, añí kiyá Mokkar mazé zai, fulanar mazé biya ór, ekka gan tan fúni goi." No buzó né ki de? Allar pegambor zai aró foóñiccé goi, Allar pegambor formadde, añí zaibar fúañti fúañti gúmot fori giyói, binne kuare rozor gorome añáre tán gorí diye. Buijjó né ze? Arekbar giyé, ódode gúmot fori giyói, juwan ókkolottún ikká ikká diyan zade. Allah Rabbul Alamine yián diyan kolobottún nela felaibálla pegamborore foicá óibar agottún, balek óibar agottún ekbar ki goijjé, hona operecon goijjé, ela hobar óiye de. Duibar. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah zedin wohi loibo hoilam, gare Hera zai, Jibril Amin ai, uggwá sifar maze motor bútore gan gorai. Ei porjonto Arkan Secular YouTube channel subscribe hísabe like, share. Allah pakor hukum pai. Edin to Musa uggwá tal baniya ruhai railo. Bái o muhtaram buzurg dosto, nobi gare Hera mazé nobuwot lage. Nobuwotor 40 moinna pura boro boro Allah nobittú boro boli. Allar zate pakor firista Hozrot Jibril ai pegambor sina siriyar pegambor operecon gorí bade, koliza gila zati di bade, abar gola di bade, pegambor nobuwotor boro moza tulibálla pegamborore ki gorí bilaiye? Hona operecon gorí ar gola di bilaiye. Ela hobar óiye de? Tinbar janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zette Merajot zaibálla toiyar óiye, subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Allar pegamborore Meraj loi zatte thaimor mazé, holo zatte de? Meraj loi zatte thaimor mazé asmanor fisor dekíballa, jannat jahannam dekíballa, buzó né ki de? Jannat jahannam sai faribálla. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yar por operecon goijje. Ela hobar óiye de? Sairbar óiye. Hotá honnán to arekka hoi ga to gom no na, arekka gori zai na. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah re zettót mazé sina siriya operecon táke goi Hozrote Halima Sadiya. Ar dórai dórai, toi baade ek rahibor hañsé giyé, fuaiba dukki óiye de. Ettór mazé rahibe sai aró guzara cúru óiya. Ó Modinawala, tuáñra hoçé giyé goi, more yó kotol gorí felo, fuaibare yó kotol gorí felo. Iba ahéri zamanar nobi jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. En hoibar fúañti fúañti Halima Sadiya Allar pegambor loi hoçé niyé ainné, Arab mazé, Makkar mazé niyé ainné, ani baade mare foóñsai diyé. Hozrote bibi Hozrote Amena hoódde, Halima, en arzu gorí loi zaiba de, abar kiyólla foóñsai dila? Hozrote Halima Sadiya kul gótona boyan goijjé. Ettór mazé pegambor maye hoódde, "Ó Halima, mottú mor fuaibar galar loi Allah taala hoóñr solot diya." En hoi baade pegambor táti táti pegambor zettór mazé sobor goijjé óiye. Hozrote Halima, Hozrote Amena radiyallahu taala anha, Hozrote Amena nizor fuare átot loi, nizor bagi Umaimore fúañti loi baade, bout din baade nizor camire koboror ziyarot goraito zar, koboror ziyarot goraito zar. Ki hoçé zadde ze Modina, Modinatur Rosulor mazé Hozrote Amena koboror ziyarot goraito zar. Ar zate zate Modina zai baade koboror ziyarot gorai, kobor guccí loi. Hozrote Amena nizor fuabare loi, nizor bañdire loi baade, Amena Mokka táki áti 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 ekkán mottor mazé ai. Hozrote Amena duniyattún fútore félai zargói. Dua foribo de bekkúnottún. Allar ki imtihan só. 2 mac táti baf giyé goi, 6 mac táti ma giyé goi. Keén óibo? غریبوں کی ملجا یتیموں کی مأویٰ، سدا پر دیا ہے محمد کا روضہ۔ Ó Nobi Muhammod, tóra alada duk gorí duk gorí maincór áte áte. Nizor bafor ador no fa, añára górot zaibar mazé ador hoinnar buçor moidde zodi hoba molla ba mithai anis hoile, ar diya no táile, ó duainna more duwa, molla tikka mithai diyé na, hoi ki no hoi? Hoinnar buçor fuaye more góror mazé mithai loi dóri de. Allar poigambor Allah baf tuka mithai aniya no accíl, dada baba de. Nizor maye nizor fuare félai zargói. Ummu Aimon hoódde, Ummu Aimon, e badi, ó badi, tui mor fuare ekka gosai lo. Mor fuare dile tuwaiya no táibo, marile suroiya no táibo, buk laile bát loiya no táibo. Táibo na ze, ó ekka bocchar musolman, tor nobiye, mor nobiye, tor nobiye, keéngori ekka, tor nobiye ekka zane na. Aijja tottú tomottú nobir furani kalla engori furai giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dosto, Allar pegambor loi Hozrote Ummu Aimone górot ani baade Abdul Muttalibore gosai diye, dada ekku hayat asé. Abdul Muttalibe natire fúañti loi fali fali dhoóñr goitte goitte Abdul Muttalib duniyattún zaibar ottó óiye, no buzó né ki de? Abdul Muttalib zettór mazé duniyattún zaibar ottó óiye goi, Abdul Muttalibe nizor fua Abu Talebore hoódde, "Amar nati ibattún bafo nai, mayo nai, kiyé nai. Ó bút, tor áte áte gosai de, mor tottú mor nati ibar beci kéyal raká foribo ya." En hoi baade Abdul Muttalib Abu Talebore gosai di baade, nobi hoódde, "Mor dadare háitta cúnne ya tor mazé mui beci fura, beci fura." Tor háittar age age ani ani mottún baf moijjé lagil diya. Baf o giyé goi, ma o giyé goi, ador dada giyé goi. Duniyar mazé kiyé no táke, manúic ibá to keén laibo? Pegambor bole háittar age age zai, dadare kobor sanat di aiccé. Diyai baade sasai hale, honi kolo hojja keno dito, essira zaibo, zaito. Sasai bát háito dagile, nobi dake zaibo, bát háito. Jonabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 bosór ói giyói. 12 bosór ói giyói, tor mazé pegambor sasa Abu Taleb mulke Camor sómor zargói, bái bótor ek gora deri zargói. Allar pegambor hoódde, "Sasa, añí zaitam na, añí táitam na, táitam na. Ar tui tor bade za foribo." En hoi baade pegambor sallallahu alaihi wasallam, hoddúr ere sasar fuattí zar, zati zati hoddúr zai bade beggúne Musa sasa háiballa, aram goríballa gastóla boicciya. Jahanor badcá, sordaje Modina, janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore ítarar januar gún soraiballa roidor maze di beçaiye. Yar maze ekkán bole rahib uggwar girjahana asé, ki asé ze? Rahib uggwar ebadotkána asé. Allar pegambor daga yar gele ratikka bole rahib uggwaye giri giri bole seb bala sere. Atikka fari mikka suk goijje, suk goijjar fati fati sate du jahanor badcá. Laulaka lama khalaqtul khalqa. Ó nobi, tuáñre no banaitam, añí duniyare no banaitam hoiyé de. Etó uggwá du jahanor badcá ussora. Ar rahib bole, ite bole girjahánat goillé de, yar Allah aijjó no lame, edin laimme de. Lamba de hotte hoiye tuáñra hoçé ola, Mokka ola. Tuáñra beggúnore ehán dawot dir hoiyóre beggúnore Rosulore zoma diye. No buzó né ki? Goribor hono mulla asé né ze? Janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aró beci beci gorí Arkan Secular YouTube channel gán subscribe goró. Ei foijjonto Arkan Secular YouTube channel subscribe hísabe like, share, comment and subscribe gorí diba. Tuáñrar bati gura bati asé de, iba honnúa, iba Muhammod. Zibare háribolla Yahud Nasara toiyar ói giyói. Ói ibare zodi Abu Taleb mulke Cam loi óile, hámaka hámaka ói ibare ki gorí felaibo, kotol gorí felaibo. Er ibare jahanor badcá janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore Makkar maze aní táte, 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 táte janabe Muhammadur Rasulullah 20-25 bosór zai zar maze Baitullare beda gora forer, Baitullare beda mone goijje beda cúrur maze. Óna. Makka Corifor zominor foila mosjid. Baitul Mukaddisore beda mone goijje, Baitullare beda mone goijje, na Baitul Mukaddisore no zanileyo Baitullah tar kebla mone beda goijje. Foila cúrur maze Forista ókkole beda goijje, ar tufanor maze Baitullah báñgi giyói. No buzó né ki de? Baitullah báñgi bade, táte, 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 Baitullah tui koi roiye, Hozrot Ibrahim aláihis salam hoilan de, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Baitullare abar bena goródde hone? Hozrot Ibrahim, Ismail, Ishake bena goijje, yar bade abar Rosulor zuwanir thaimot Baitullah ken ói giyói, báñgi giyói. Etún maze hálare kosok loi Baitullare ki gorer, bena goríballa cúru goijje de. Etún maze Baitullare bena goríballa faisala goijje, bena goijje goijje hácor fottí de, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Hájor Aswad uggwá Makkar maze háji sabar deikko né ze? No dekó? Hé, sabar deki diyo. Hájore Aswad, Hájore Aswad accíl, dola fattór accíl, mone rakíba, ki accíl? Dola fattór, ibá asmanottún forista ókkol ainné, onora háji ókkole alem ókkole zaniba, hudúde haramor bútore honikore honike kotol gorí no fare, yahá tok ke gasót mari no fare, en ekkán mosola asé. Hudúde haram hare hoó? Heromor hód hare hoó? Heromor hód hoóde asmanottún zibá hala fattór, Hájore Aswad, ibá Hájore Abyad accíl, ibá aníbar cómot forista, ibár córa guwá dibar cómot zeddúr giyé, héddúr ki buli hoó? Heromor hód buli hoó. Mone táibo né ze, Saudi Arob gile, fattór ibár córa zeddúr giyé, yíanore hudúde haram buli hoó. Fattór ibá dóra accíl, ki accíl? Dóra accíl musolman ókkolor guna tante tante, obadi ókkol maincór tiañ mari, behalali tiañ loi, mone kire, harami tiañ loi. Saudi Arob zodi hoj goittó saitó óile, ei ze maincé háji hoibálla, háji sáb hoibálla zodi hoj goittó giyé de óile, fattór ibá aibár cámne tuáñre ek sina gorí dibo za, tui ek guna loi, tuáñre gusól gorálla bar gorí dibo, tui gorí dibo, no buzó né ki de? Ze manúic ókkolor hoj kobul óibo, tar sinar mazé zedún guna asé, beggún bóle fattóre tani loibo, no buzó né ki de? Etolla mumin ókkolor guna tanti, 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 tanti fattór ibá hala ói giyé. Monot táibo né ze, hajore, hajore, Abul Bashir ki accíl de? Dóla fattór accíl. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allah, tanatani óiye, dóradóri óiye. Iye hoódde añárar iye fattór ibá monot dibo goi, no buzó né ki de? Baitullah bana goródde kafer ókkol, tará beggún kafer. Rosul kafer no accíl, Rosule but puza no goittó, Rosule ki goittó? Hozrote millate Ibrahim Hanifa, Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamor dórmo mutabek Rosule ki goittó? Dórmo. Monot táibo né, onnottú honikka sual goríle, musolman, musolman ki olor? Nobuwot no mati, nobi de yá, musolman yó to no aiyé, Rosul yá keén goittó? Óra buzé de na, Rosul Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamor dórmo mutabek ki goittó? Hozrot jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Baitullah benar thaimor mazé tanatani ói giyé, kiyó tara loi zaiyum, kiyó tara loi zaiyum. Bái o muhtaram buzurg dustó, en goitte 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 faisala cúru óiye de, háliya biyane sóore. Rosul ki mosjid an dahá goijjé de, háliya biyane sóore, bekkún gottún mosjid mazé aibó, kibáye faisala diyan dibo, en manibo, en goijjé de. Hoi, onora agottún, bekkún agottún foóñice goi de, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Manúic ókkol dekí tali mari uthíl, Muhammad Amin, Muhammad Amin. Rosulore nobuwot no mati Muhammad Amin hoitó, honikka tiya zoma dile hoitó diyo goran no hoitó. No buzó né ki de? Ela mosjidor madrasar talaba zoma dile, to roba de kabile Allah te tiya kabile roba zoma diya rai. Zoma de Allah te tiya hoitó murubbi. Há? Mosjidor to madrasar Allah te tiya ri. In kabile Allah te tiya rai bone. Bad diyo. Are buzaiyó, Islam dórmo zaibar, zaibar thaim óiye. Zaibo Modinar mazé Islam dórmo bar mazé ekka ekka nam tan táibo. Allar nobi hoilam dui duwa, iman soriyaró Modinat tulibo goi, zendilla hak soriyaró hoçé goró goi. Maincóttun imandari giyé goi, ze tarikor mazé imandari giyé goi, maincóttun táikko giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dustó, jonabe Muhammadur Rosulullah hoila cúrur mazé giya. Zaiba de fattór ibá pegambore faisala gorí dila. Fattór ibá ekkán fattór tole diyum, ar fattór iyanor kuna, bekkúne fattór dóijjum, kuna dóijjum, botti gucciye borkot loiyaró, iyan mazé boi diya gorí, iyan mazé boi diyo. Ela Baitullah bana gele hola hoiya tin bar. Yar baade hoiya Jibril Yusuf, mane 2 lak ulamaye keramore, 2 lak sahabaye keramore kotol goijje hoiya Jibril Yusuf ite. Kuran Córifor erab lagai de, zobor lagai de, hoiya. Kuran Córifor erab lagaiye, hoiya Jibril Yusuf ite, ulamaye keramor dol, tabiin, tabe tabiin, ashabe keram hozon kotol goijje. 2 lak foijjonto ki goijje? Hoiya Jibril Yusufor zomanat Hozrot Abdullah bin Zubairore kotol gorí baade, Munjurek masjid duwa Baitullah báñgi loi duwa. Yar baade bena goijje, yar baade Baitullah ar bena goijje no de. Bái o muhtaram buzurg dustó, bena goijje agor hoiya Jibril ki gorí faribo de? Hoiya Jibril gorí no fare. Bái o muhtaram buzurg, din nobir zomanat thaim nobi, alhamdulillah, akhlak ola hoiya, akhlak ola killatolla. Hotá buzón na de? Allar nobire Makkar kafer ókkole, yetim foila, gorib maincór foila, bekkúne Muhammad Amin hoilam dito. Yar fore 25 bosór ói giyé goi, nobittún biyar thaim ói giyé goi. Jonabe Muhammad Rosulullah re sasa Abu Taleb, ó bái Muhammad, Makkar mazé uggwá, ó bái, ó dol kubra ói uggwá maiyafua asé. E maiyafuaye maincóre tiya de, one ze, onore añí 50 lak tiya dilam, onore ekkán duan kuri dilam, one duan beso, añí ki di? Tiya di, ibare sóre to baiye musarabot kuri ho. Ibare ki ho?